Hello guys, jotono lam sugan YouTube channel o asuk dini yaglo video ti phaisa ukha dini hinke ani dol rok bai ang kabun pargo berna thango inko ani dol rok oborok bai no ang tabu berainai ani dol rok bai no nai tongni ani video no soya sak iko naisi sibu kahama naithok ki khari thanga tabun hari borok tamang nai tongai aro. Hello guys, yang nasi diseng tini berna phalijak satung tini markeno asuk dini pore ta sha phainani tiga cameraman masuk dini thas ka kha samsana araba jaga se angbo video khaina mung tongkara satung pura himla jak sung tabu aske satung no satung hiyawi ke him laijak yang video cameraman yang kolom jang man himjak oh ma kepal kupul khamui thangbai sinero ar saw Sell he home butterfly house parang so pan. Foto bomna education na itong layo. Wow. Nare borok tabuk solai lai jaga jaga. Oh yang kaman de pergi khai. Abu panggo asukti semalia chongklai lai tong borok ke tam ningke aro tongnai bo aro ta kadini sabo olake klai leni sihinai ke chang phaipe kha video rok ti semalia jaga wangke chang photo bojak na bagi te ke location nai tongo nai thok jaga ni tabu asa satung jaga ro wasung berai lai jak na hadi asga First time tini berle bani. Phaije balo ka ang to phaija ko jaga wa borok ke phaije ko first time. Hai da. Kashe kotroma. Yang kore ro kama jaga tong male. Wait. Tabu keceng foto rak buzak bayai, tekesha location foto buzak mani bagai thangai tongo, video rosna bayai, tam dono bus kang ni camera tikau prositra kau. Or jaga paike asike bekha thanda haima tongo, tam ni hingke asike bufang saklom ni thanda ni tongo. Aram markhine nangjago ang ojar or jaga phaikeke asike thabo thanda haike bukhano sukun mano haida or bo tabuk antol photo mujana hanendo ang hingke video se tisai tong bono bo saisi maya ang bono video tisai tong hine photo se body ni cha bole tabla makhan share hai ka or kha yes kisanai thok tabu hingke o pathor saka se photo bojanai puta porokhe pathor saka kasana hini sotonai tongna hedi omo hingke thentroi ni bufangta thentroi kwbangma o bufango se sanam chongmani haipano bhaike chanai ba se borok kwbangma angole khak tonglai me hediba hingke ma che bo baloksu kha yango naidi bora photo bojana hani tabu hingke cheng thanglai yani bagai ready nglai hingke yango location kisa nai thok kheno bukhe oro kaise photo bojana hene phaikha hingke yango hingke chini gate yang basujak thangani bagai ready yango tai photo bojalai tongo hingke oro tabuk cheng kahama hum ukulok tip nogon
tabuk ta kaisa location sopai laha amo hingke bidan soda amo tabu lai thangarna war thanai maitho bike rong hal hingke ta kaisa location na diango sadung tungmani se mar maithok mani nai jaga borok babang mani photo bujanai bujago yang tabo hingke jeng thangna hinai nung tonglai kha amsung jora nung sinai video no bye bye.